Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ӝог эмъюрттэт сётон автомашинаослэн парксы 70 процентлы выльдэмын Уваын. Мийым диспансеризаци пыр 90 процентлэсь трос арлыдзы вуэмъёс потӥзы. Лыдпус кунмеяд тужгес но умоез. 10 ар ӵоже люкам материалъёсызъя выжыез сярысь книга поттӥз Якшур-Бӧдьяысь Ардаш Мику ата. Пельняньлэн дунневыл нуналэз фестиваль туэ выль сямен шуыса нимаськоз. Табере радызъя. Дубайын медицина но фармацевтикая 44-тӥез калык куспо фестиваль улсын Россиысь компаниослэн экспозициязы усьтӥськиз. Асьсэлэсь технологиоссэс но продукцизэс 23 предприятиос возьмато. Соос пӧлын Удмуртиысь огазеяськон но. Выставкалэн усьтӥськоназ пыриськиз Элькун тӧро Александр Бречалов. Нырысетӥ нуналаз ик «Аксион» концерн огазеяськон но Саудовской Аравиысь компани куспын контракт гожтэмын. Соя Саудовской Аравия асьме дорын поттэм 70 электродефибрилляторъёс эскерон вылысь кошкозы. Та огкыл экспортэз азинтонъя выль вамыш луэ, шуиз Александр Бречалов. Ӝог эмъюрттэт сётон автомашинаослэн парксы 70 процентлы выльдэмын Уваын. 2015-тӥ арысен та уж Удмуртиын рос-прос мынӥз, оглом 166 машина басьтэмын. Выль арын ини Вавож, Кияса, Красногорск, Сюмси но Ува эмъяськонниосы выль автомашинаос вуизы. Ваньмыз нырысетӥ эмъюрттэт сётон ужын кулэ луись эмтӥрлыкен узырмытэмын. Нош шугъяськытӥсез но вань. Мар бордын ужпум, вералоз Лена Слесарева. Евгения Рычина Ува ёрос эмъяськонниысь ӝог эмъюрттэт сётон службаын сизьым ар пала ужа. Нылаш та ӧнерез школаын дышетскыкуз ик быръиз. Быдэ вуэмез бере но малпанзэ ӧз вошты. Ну, азьло кышкыт вал, уг быгаты юрттыны шуыса калыклы. А не то, что мар ке сокем укыр луоз шуыса, секыт. ДТП-ен кышкыт луэ. Так. Сюлэм висись адямиослы юн секыт, кышкыт луэ. Со самый, наверное. Как вы, Наталья Константиновна, доехали? Не растрясли? Уваысь эмъюрттэт сётон ёзэтын нуналлы быдэ куинь бригада тырше. Кыкез Уваын, одӥгез Нолгаын. Ми ваим бабушез с переломом руки. Толон усем, ачиз малпаз парализовать карем шуыса, а ми Нылгала пырам, рентген лэсьтӥм, переломзэ шедьтӥм. Возвращайтесь. С вызова освободились, я их вернул, потому что других вызовов больше нет. Татын уже куто АДИС программаез но ГЛОНАСС огъетэз. То есть мы можем в онлайн смотреть, где находится автомобиль на вызове. Затем у нас новая диспетчерская система АДИС. То есть диспетчера уже могут ставить даже вызовы, ставить по приоритетам. То есть кому необходимо в первую очередь вызов обслужить и по очередности. Туэ ёрос эмъяськонние выль автомашина вуиз, ӵапак дырыз дыръя пусъё татын. Уго ӝог эмъюрттэт сётон ёзэт ӝегатскытэк котькуд гуртэ вуыны кулэ. Тужгес кыдёкысез 56 иськемын. Табере капчигес луоз, тямыс машина пӧлысь витез выльдэмын. Та машина пичи больница выллем. Там самый кулэез милям кардиограф, дефибриллятормы милям, кислородный баллонъёсмы и чемоданъёсмы растворен и реанимационный. Ужан тӥрлыкен узырмытэм автомашина со туж умой огкылысь, пусъё фельдшеръёс. Но учыр секыт ке, одӥг эмчилы та тӥрлыкен но висисьлы юрттыны секыт. Кык киен тан мар но карыны уг лу. В полном объёме но лэсьтыны помощь оказать уг лу. Если только дугдӥм, и водитель потоз, артэ юрттоз. Огнен секыт. Нош эмъюрттэтлы кулэяськисьёс уг кулэсмо. Уй-нунал ӵоже 30 пала жингыртӥсьёс луо. Котьку сямен ӧжыт ӧвӧл сюлэмзылы ӝожтӥськисьёс, вирзӥбетэн курадӟисьёс. Та нуналъёсы тросэн ватсасько но кынмаса висисьёс но, мугор ӟырдамен вазиськисьёс. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ортчем арын 240 сюрс шаерам улӥсьёс диспансеризаци пыр потӥзы. Чакламлэсь 3 процентэз гинэ медосмотре ӧз вуэ. Огъя лыдпус кунмеяд тужгес но умоез лыдъяське. Диспансеризаци висёнъёсты алон но вазь шараян вылысь радъяське. Озьы кылем арын 30 сюрс пала выль шараям висёнъёс, 300 мында пыктос висёнъёс пусъемын. Туэ медосмотрез ортчыны вуэм муртъёслы уждунэз куштытэк отгул чакламын. Удмуртия нырысетӥез улосвыл, кытын диспансеризацилы огъя нунал пуктӥзы. Со 9-тӥ тулыспал, кӧснунал. Соку вань поликлиникаос 8-ысен 14 часозь ужалозы. Тазалыкез утёнъя элькун министерствоын пусъё: со дыр ӵоже кулэ луись ньыль ӧнерчиосты ортчыны но анализъёсты сётыса вуттыны луоз. Нош кыӵе кулэ луыны дышетскон удыс 21-тӥ даурын? Со сярысь вераськыны элькунамы вуиз Пермь улосысь делегация. Со 18 кузя школа директоръёс но сомында ик пиналъёс. Пумиськон Кун Кенешын ортчиз. Вераськонъёс Удмуртиысь но Пермь улосысь дышетон удыслы юрттэт сётон пумысен мынӥзы. Ижкарысь школа директоръёс быгатонлыко пиналъёсын пуктэм ужлы сӥзем проектэнызы тодматӥзы. Улонэ пыӵась ӵектосъёссы сярысь веразы пиналъёс но. Озьы Пермь улосын кылем арысен ни «Думай о детях» дышетонъя ӵектос ужа. Солэн кичӧлтӥсез — Кун Думаысь депутат Игорь Сапко. Проект азинлыко пиналъёслы чакламын. Пӧртэм ужрадъёсын соос кун но мер кивалтонын кулэ луись тодон-валанъёс басьто. Элькунысь дышетонъя 670 учреждениос пӧлысь 124-яз интернетлэн ӝоглыкез секундскын 1 мегабит гинэ. Информатизация но герӟетъя министрлэн Тимур Меджитовлэн верамезъя, 2020-тӥ арлэн пумаз вань школаосы ӝог интернет вуоз. Югдурез тупатыны юрттоз «Цифровая экономика» йӧскалык проект. Со сяна, 2024-тӥ арозь интернет-герӟет ФАПъёсы, интыосысь аскивалтон ёзэсъёсы, мерлыко ужъюртъёсы, полициысь участковойёслэн пунктъёсазы, тылпуэн нюръяськонъя частьёсы но мукет ужъюртъёсы пыртыны чаклало. Озьы Удмуртиысь 700-лэсь трос улон интыосы но 2000 пала мерлыко юртъёсы ӝог интернет вуыны кулэ. Удмуртиысь прокуратуралэн ивортэмезъя, анай-атайёс тросгес ӝожтӥськыны кутскизы дышетскон учреждениосын пӧртэм ужпумъёсъя уксё куронлы. Соин валче элькунамы эскеронъёс кутскозы. Туннэ журналистъёслы со сярысь вераз элькун прокуратураысь быдэ вуымтэос но егитъёс сярысь катъёслэсь быдэсъяськемзэс эскеронъя ёзэтысь прокурор Анна Ващенко. Кылем арын 20 процентлы йылӥзы сыӵе ӝожтӥськонъёс. Прокурорлэн верамезъя, школаос ас тыриськонъёссэс анай-атайёслэн коньдонзы чотын пытсало. Со охрана, ужан тетрадьёсты басьтон но мукет кулэяськонъёс. Ӵемысь анай-атайёслэн ас мылкыд каремзыя уксё сётон амалысь благотворительностьлэсь куронъёссэ тӥяло. Анна Ващенко валэктӥз, та амалъя котькуд адями ачиз быръе: сётоно яке ӧвӧл коньдон, яке кӧня сётоно. Недопустимо требовать с родителей уплаты определённой, как говорится, суммы, именно требовать. То есть, когда предложение, оно переходит в форму требования, это уже допускается нарушение закона о благотворительной деятельности. Такие нарушения у нас, к сожалению, есть. Архивных данных, которые внесли. Сыӵе учыръёсын пумиськем муртъёсты прокуратурае вазиськыны куро. Дышетон учреждениосын эскеронъёс куартолэзёзь кыстӥськозы. Нош туннэ Завьял ёрос судын Удмуртилэн азьвыл тӧроезлэн Александр Соловьёвлэн уголовной ужезъя кылзонъёс кутскизы. Кенешонын прокурор янгыше уськытэм сярысь ивортонэз лыдӟиз. Тодады вайто, Александр Соловьёвез 2017-тӥ арын коньывуонэ ӝегатӥзы Кам но Буй шуръёс вамен выж лэсьтӥсь концессионерлэсь 139 миллион манет взятка басьтэмез понна. Но нырысь-валысь Соловьёв концессионерлэсь 300 миллион манет куре вылэм, бӧрысь соос огкылэ вуизы, проектлэсь 1 процентсэ сётоз шуыса. Коньдон люкетэн-люкетэн вуылӥз Соловьёв кие. Ватсало на уголовной уж борды, нош со 100 бамъёс вылын гожтэмын. Ватсамын Александр Соловьёвлэн матысь адямиосызлэн, ӵош ужам муртъёсызлэн ӟеч ужъёссы сярысь ивортонъёссы. Янгыше уськытон сярысь лыдӟонэз прокурор ӵуказе азьланьтоз. 6000-лэсь трос иськемъёс, 25-лэсь уно шаертодосчиосын пумиськонъёс. 3 ар ӵоже Удмуртиез, Киров улосвылэз котыръян но 10 ар ӵоже люкам материалъёс юрттӥзы Ардаш Мику аталы тодыны, кин со, кин мон. Озьы нимаське Ардашев кузпалъёслэн выжызы сярысь выль книгазы. Йӧскалык библиотекаын авторъёсын но книгаен тодматскон ортчиз. Йӧскалык лыдӟиськонниын удмурт шаер клублэн пумиськонэз 35-тӥез луиз, кутскиз но со тунсыко. Люкаськемъёслы ӵектэмын вал выжызэс гожтыны. Куд-огезлэн гинэ ньылетӥ радэз тырмиз, тросэз песянай-песятайёссэс но уг тодо ни. Нош Николай Ардашев Юлия кузпалэныз выжызэс шедьтэм воксё вашкала ар калык пӧлысь. Ардаш — это мой родоначальник, Мику — это моё собственное имя, Атай — это моё родовое имя, которое идёт из глубины веков ещё от рода Ахеменидов, то есть персидские царства, цари царей. Ас выжызэс утчан сярысь книгаос библиотекаын вань ни, нош Мико Аталэн тунсыкъяськемез эшшо но муре кошке. Аслаз чыжы-выжыосыз пыр автор удмурт калыклэсь историзэ дышетэ, кытысь потэмзэ валэктыны тырше. Кулэ малпаськыны паськыт, кулэ малпаськыны мур, соин сокем кыдёкысь выжыосыз утчамзылы мон шумпотӥсько гинэ. Адямиослэн мылкыдзы мед луоз данъяськыны но утьыны ас калыксэ, ас выжыоссэ, аслэсьтыз кылзэ но культуразэ. Якшур-Бӧдья ёросысь Гожмувыр гуртын вордскем воргорон кузпалэныз 10 ар куспын выжыезлэсь бугорзэ биниса Тобольск карозь вуэм. Пӧртэм адямиосын пумиськонъёссы, вашкала улон, выжызэс утчамзы сярысь книга поттӥзы. Туннэ нуналэ ум вуттӥське со адямиослэсь гожтыны со ивортодэтэз, со зарни шыкыс туннэ нуналлы. И соин ик мон тоже кылзӥськыса, азьло но йырам но вал ни, вот со родословноез азинтыны, мамалэсь юалляськисько тоже пичиен-пичиен, но валасько, со туж бадӟым уж, туж тунсыко уж, и малпасько, котькуд адями, ну, лэсьтыны кулэ сыӵе аслэсьтыз родословнойзэ. Авторлэн верамезъя, ас выжыдэ тодон адямиез дано но дуно каре. Светлана Добрякова, Ольга Ардашева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кылем арын Удмуртие 900 сюрс пала туристъёс вуылӥзы. Со лыдпусъя элькунмы туризмлэн азинскемезъя Россиысь 40 улосвылъёс пӧлы шедиз, ивортэ Турстат агентстволэн. Туристъёслэн лыдзыя нырысетӥ интыын Москва. Отчы кылем арын 23 миллионлэсь трос куноос вуылӥзы. 17 миллионлэсь ятыр адямиез Краснодар шаер пумитаз. Куинетӥ интыын Москва улосвыл. Туристъёслэн лыдзы тужгес трослы будӥз Ленинград улосвылын 50 процентлы, собере Крымын но Удмуртиын 28 процентлы. Арысь аре туристъёслы тунсыко луэ шаерамы кылдэм но радъяськись пельняньлэн дунневыл нуналэз фестиваль. Туэ со «Выль сямен» шуыса нимаське. Вашкала сям-йылолъёсты выль сямен тодэ ваёзы, тунсыко мастер-классъёс, марафонъёс, ӵектосъёс ортчозы. Тунсыко ужрадъёс пӧлын синучкон ӵектос, отын азьвылгес лэсьтэм туспуктэмез туала сямен возьматоно. Нош пельняньлы укшась сиён-юонъёсты выль история мастер-классын пӧралозы. «Репушка» ӵектосын рэп амалэн кырӟасьёс но такмакчиос ӵошатскозы. Выль ужрадъёс пӧлысь одӥгез «Юмшан» шуыса нимаське. Со улсын Ижкар азбаръёсын вашкала удмурт шудонъёсын, калык кырӟанъёсын, сям-йылолъёсын тодматозы. Одӥг коркан улӥсь адямиос Ижкарын, соос быгато ас пичи гинэ фестиваль ортчытыны. Отын ик, кытын соос уло, со интыын ик, ураме потыса, кыӵе ке но ужрад ортчытыны. И вот ми, тӥни та программа нимамы «Юмшан». Вить площадкаын та нуналъёсы пельняньёс лыктозы, фестиваль лыктоз сыӵе шудон программаен, со как раз со адямиос доры. Пельняньлэн дунневыл нуналэз улсын Удмуртиын эктонъя «Танцуй, пока молодой» онлайн-марафон кутскиз. Со пӧртэм арлыдо адямиослэсь эктыны мылкыдзэс ӝутон вылысь радъяське. Флешмобе котькуд мылкыд карись пыриськыны быгатэ. Со понна Богдан Анфиногеновлэн «Новая история», «Выль сямен» кырӟанэз улсын одӥген яке трос адямиен эктонэз видеое гожтоно. Дась роликез 7-тӥ тулыспалозь фестивальлэн ВКонтакте огиназ интыяно. Юри кылдытэм ӧри эктонъёсты дунъялоз но тужгес устозэ 9-тӥ тулыспалэ шараялоз. Туннэлы ваньмыз. Иворъёсынмы тодматскыны озьы ик быгатӥськоды Телекарта спутникысь, интернетысь, Яндекс, СПБ ТВ, Пирс но Винтера платформаосысь. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.